GPBI TV11. Disclaimer. The views and opinion expressed by the host do not necessarily state or reflect those of the network owners, the company, and management. Furthermore, the views and opinions of the guests, program participants, phone-in text messages read by the host, or any utterances by the guests as reaction to comments or news made by some persons do not reflect nor express the official position or views of the station owners, the host, the show, the management, and the network. Due to the social nature of broadcasting station, videos may contain contents copyrighted by another entity or person. The station's owner claims no copyright to the said content. All videos from this station were not monetized. The broadcast of this station cannot be held accountable for the copyrighted content. The broadcasters of this station is a messenger and sharer of information and strives to verify but cannot warrant the accuracy and correctness or completeness of the information in this program. The public is forewarned from making unnecessary association or imputation to the network and its owners of such views and opinion that is purely and strictly independent, separate and distinct from that of the official position and opinion of the network, the station owners, and the management. Alas 5:45 del día. Hello, good morning. Kumusta po mga kaibigan, mga tagapakinig, tagapanood, ¿qué tal ustedes todo este día? Muy buenos días. Siguro te extraña ustedes mga vecinos porque temprano también kami. Well, un poco exceptional ese día kay por causa mga vecinos ay tinatami kami que termina un poco temprano luego para darle camino con el ika-6 juego del National Basketball Association NBA 6th Game. Bienvenido na Dateline, Teleradyo Morning Edition. On a Monday morning, Fiesta Pilar Edition, fecha 12 kita mga vecinos del mes Octubre, año 2020. Saluda kami con todo con ustedes y te hacen invitación para abrir con el de ustedes mga televisión hace suena con ese na Channel 11. So, siendo holiday kita sa día, non-working holiday, so sabi kami muy bien, tali lang ustedes ang de ustedes mga casa. Abrir con el TV, ponen na Channel 11 and at the same time, live kami na 95.5 Magic FM. Pwede también encontrar con el programa na Sky Cable Channel 34 in the Mindanao Cable Channel 6. In the Facebook, bien claro y bien suena kami mga vecinos. Pantay lang ko sa GBBI TV 11 Official or Dateline Teleradyo. In the YouTube, bien claro y bien suena también el programa. Pantay lang ko sa GBBI TV 11. Rain or shine, kameki, pasamal, pasabien, the home of the distinguished gentlemen. Later on, baka pwede ka natin manhunto mga vecinos, el dos mga distinguished gentlemen, el uno from Pasunanca y el otro from Upper Calarian. Sa Dios compañero Philip Aboy, the Barrio Boy, junto también con el distinguished gentleman from Tumaga, Al Alhabshi. Good morning, Al. Good morning, Lip. Good morning, mga vecinos. Happy Fiesta to all. Sí. ¿Qué tal vosotros? Siempre diamo un rogamiento, hindi ka perder. Nunca. Todo el día que olay meramente kita todo. Hindi lang este día. Mañana, next week, next month, next year, y hasta cuando ya. Y ustedes, simple servidor, Al Alhabshi, te invita con vosotros manghunto ka namon this early. Por medio del de ustedes mga opinion, reaksyon, suwestyon, incluido yung mga reklamo na mga asunto que ay diskuti kami. Mga asunto que ta afekta na di atul vida, komunidad, syudad, riyon, y entero nasyon. Tali el mga numero flash na di ustedes mga screens. Kaya tara na. Mangkwento kita mga vecinos, let's talk, usap tayo. Akin na di ustedes paborito programa, el Dateline, Teleradyo. Ahora pa lang, Al, kaya kita rin las gracias, no? Pecha 12 kita, pero pamor de Dios, no hay gayot ko sa mga untoward incident. Ya ocurrí empezando Octubre 1 hasta este mga tiempo. Kay este día, mga vecinos, el fiesta de la Nuestra Señora la Virgen del Pilar, amo el highlight o centro del celebración. So este día, fiesta pilaria kita, y gracias a Dios, en buenamente, el todas las cosas, no? De la noche, el alcalde Ben Climaco llaman meeting entre con el jefe del Western Mindanao Command, el teniente general Corleto Binluan Jr. y el director regional del policía, Police Brigadier General Jesus Cambay Jr. allí na City Hall
para discutir mga pinal detalye del mga plano de seguridad, no? Que hay implementa mediante el celebración del Fiesta Pilar, que hay terminagane este día, Octubre 12. Del sábado por la noche, el tres mga opisyales, sila mismo ali anda kamina na Port Pilar area y na mga surrounding areas para asegura que safe el público y el seguridad sostenido mediante el celebración. Nausabi kita muy bien del pecha 10 bakel, pecha 10 hasta pecha 11, lifted el curfew hours. So, el mga gente, especialmente aquellos mga quien allowed, iya po di sila, sali na di lang mga kasa, masin que hora del noche, que hora del dia, kay may man na curfew, pecha 10, pecha 11, ianda sila dahil respeto alina Fortaleza del Pinar. Importante sa kung mga lideres di atong tamiral mga gente, no? Kamina, kay, tamang encourage sa mense, siyempre, akal mga chinen miedo, akal, ablakal, porque man kita chinen miedo, kamira gani, el datong gani alkalde, el datong mga general, kamina gani, importante siya, no? Just like what the mayor has been doing long time ago. Best na kami na si mayor, taanda na grandstand, taanda na posasyon na boulevard, taanda na otro pa, no? Manadaya okasyon na dali mira el alcalde, or rather, tang encourage el alcalde con mga gente, relax, no hay tiene que miedo, because the government is on top of the situation. Maskin ko sa klase de okasyon. Si gusto ko tabla sila dolo mismo tabla no cause for alarm. Por eso kanita rin di ka chumiles de gracias kay kumukosa kita tabla pecha 12 kita este día, although el celebración del Zamboanga Hermosa Festival este año diferente man lang gani kontra kumpara con el otro año, no? Pero at least tali pa siyempre el mga amenaso de este mga mal elementos. In fact, na otro mga lugar, pwede gani sila man succeed, no? Kasi di ilang mga operasyon, puwera lang aki na Ciudad de Zamboanga. Por eso mo sa tabla to, importante ko ng mga líderes igual kung Mayor Beng, kamina para mandamira ko ng mga gente, dali asiguramiento que everything is under control. She has been doing that long time ago, no? Kumutabla ka ni in many occasions, tamira kita. Recently, di ba, mira kita kami na el alcalde na Port Pilar, solo-solo. Although, I'm sure tiene security, pero el importante la tamira el gente kay kami na el alcalde. De veras, well, anyway, ese un cosa que dali kita, gracias también con el diaton na creador, kay ta-protege katele con el Ciudad de Zamboanga. In the meantime, luego kali, el ikas-6 luego, in manada mga gayot mga reklamo ta uwi kita del Sabado bakal fifth game di ila, no? El impresyon del mga gente niya, paproto dali ka daton ideya, kay sabi kita, el dito expertise ang gina basketball, no? Nga naman tabla tol, hecho el juego del pasaw Sabado, aquel fifth game del NBA. Wala ta observa kita, el impresyon del mga gente, no? Hindi ta kretsi na hecho yun na NBA. Depende na puwersa del kosasyo. Na puwersa del team. Mga tankuan kita, no? Kita kay, siyempre, si Abla Keria ka tuman champion. Man-champion niya ka to. Pero siguro akal tiyempo tamen, disidido tamen el hit, no? Gana akal tiyempo. Yato pa lang ga, para siya pag kita 6 game. Manatatawi kita. Aquellos mga, kien vride kayo dali mga opinion, na naman ta Abla. Que para gana ya lang, claro daw kayo, di ase perde. Para continuo pa luego. Tradition siguro na po. Ang sinakatsi, in any games, no? Sinagat talama sila, hecho daw, hecho. Masking ko sa juego. You tell me, todo klase de juego. Basta, para kung nakailan sa mga niya perde, hecho man si, luto man si. Perdido siguro na po. Ang sinasi, no? But, tamira man kita. Igual lang tami, no, na Olympics. Many sports alya, many events. Dul tamira kita, ay agana ya, especially boxing. Kay, manada man kilya bumbya, manada ya bumbya. Pero, what about el proseso del scoring ali? El yaman land, el job. Manada gani ya bumbya. Puro lang na aire. Puro lang kami aire. Si mira kita mga
2,000 punches. Ito, rapido ngayon. Kuanto lang también nila tu pala. Pero si Amiral Gente, ya, pwede. Ichukel. Hindi ko tamira pa kilaya ito tabombya. Pero, kuanto ba yan lan? Na mga punches yalargali. In other words, el scoring ta sucede na numero del golpe kaya tupa. Hindi ang na numero del golpe kaya yalarga. Hindi yan sina. Sina, no? Manada si. El ojos ka lang dito mga judges dumilo ngayon, no? Klaro kan sila si Kosal tatupa si Kosal na aire lang. Si. Igual lang tamin, specialmente ng mga martial arts, no? Mga taekwondo, mira kita, inay, bimbo, ino kayo patsa. Yato pa ba na, tatu pa gani, pero, yato pa ba na lugar que debe para mang score. Kay na taekwondo tamin, tiyan si mga lugar, tupa contigo tamar ka kal score. Okay. Hindi todo cuerpo tupa contigo scoring kel. Si. Tiene mga proseso pero si mira kita yogan na igual lang tamin sina NBA. Cosa si hindi quiere decir abante ganaya. Kaya na NBA, yan nota kita, el punto del disgusto di aquellos mga kid na hindi conforme con sa sucede, napasahan daw del bola. Hindi na natirada, después no hay entra. Napasada del bola. Amo sa tauwi kita de lasen, pero sa tablayo, si mong programa kita ahora, pregunta kaliyo ko note. Acerca de ese. Ang sinagat, manadagat coaches na ego. Siguro amo katabla kita, no? Puerte ka la tayahan del Sabado, ibig manada ka tal Kenya perde. Ay nakonsina ka tal luego mo sa tabla sila the game, the ball is round. It's anybody's game. Basta quien agarra con el bola, especialmente yun na NBA, magkamali lang un poco el contrario, natapon sa kabentaha el otro contrario. Okay? So, mga vecinos, este día no hay kita trabajo, holiday kita este día, por causa este holiday kita man-enjoy kita este día, this is through presidential proclamation. Okay, todo el año basta día de la Virgen del Pilar, cada año, non-working holiday. Ese so menos el problema de traffic di aton este mga tiempo. Pero just the same, tali pa siyempre mga vecinos, el advokasya del gobierno, que si por ejemplo sale kita este día, anda kita bisita allí na Fortaleza del Pilar, observa siyempre con el mga regular protocol. Okay? Si por ejemplo tamira kita el capacidad allí adentro, justo ya, na-espera kita el turno di aton allí afuera. Pero mientras espera kita con el turno di aton, make sure que tasigi siyempre kita con el mga protocol. Kaya ansi naman si Al, si tamira sila doon, hindi man sila pwede entra kay Lleno adentro, espera si sila afuera. Pila-pila si sila allí afuera. Okay? Pero just the same, manada pa siyempre tapigunta ka nato ng mga senior citizens kayo, especialmente aquellos mga deboto, y todo el año tasi sila como obligasyon nila, tapigunta si pwede sila bajo na palisiya, no pwede pa katasedes mga lolo y lola. No puedo ustedes anda allí. Kaya ese para de aquellos ng mga edad 21 to 59. Pobre mantente mga senior di aton. Kaya tiene de esos de berasan deboto mga yot. Akal ba daw asya sila kumodol promesa di ila. Kaya kada anyo anda sila allí. Especialmente igual con este ocasión ahora el celebration del fiesta na ahora otro sitwasyon di aton ahora so no puede ka ustedes. Hindi lang gani ustedes mga senior sino hasta aquellos mga menor de edad sisigi-sigi lang 20 anyo o 20 years old below hindi tamen aquellos pwede caminar. Pero observa kita on the contrary yung manada ka siyempre mga ansina klase edad este mga tiempo donde kita tapasya no donde kita tanda manada ka mga teenager ali ng apuera na mga barangay no ta man happy sila. Alright, mga vecinos, no, diferente el celebration ahora del Fiesta Pilar compared con mga previous years because aquel mga paborito events or occasion or cosas mga activities no hay una gani ki el regata. Sí. Manada triste, na una si Mateo.
Kay PMCL champion. Sila. Ta entra sa regata. Na twist ali aura kay Nuay, pati mga gente, keri-keri mirakunakel. Actually, uno ya del mga gente keri-keri mirakunakel, di atong kompanyero, the distinguished gentleman from Pasunangka, Attorney Gian Paulo Enriquez. Yes, sir. Good morning. Buenos días, Al. Buenos días, Lip. Good morning. Buenos días, Ciudad de Zamboanga. Viva Nuestra Señora la Virgen del Pilar. Happy Fiesta 98 Barangay de Ciudad. Sabi ng mga tali-arriba, sa Lilicomo, ay, baybat si Ara. Anoche pase. De truck, de bus, de tabah agad De bulay na Port Pilar. So, el diaton, pabor, strictamente observa el protocol. Remember, 500 lang at a time, pwede entra adentro na Fortaleza. 500 gente lang. So, silampas 500, hindi mas manda entra, cerrado. Por eso, si mas bueno, si puede andar temprano and then antes madrugada or anoche ngayon, kay lifted el diatong curfew, mga alas 11, alas 12, mas bueno. Na pero si Arap, recura, man take el chances de ustedes, anda ali na Fortaleza del Pilar. Kay hindi kita pwede entra at one time todo igual de antes. Na ara 500 lang el puede entrar. Pati of course, debe kita observa strictamente el minimum health protocol, mga vecinos. Pero akorda kita, gentlemen, ha? El ken lang pwede anda attorney, aquellos lang allowed by law. Kaya pwede. Of course. Hindi pwede mga senior citizen, hindi pwede mga menor de edad, manuhon po yung nagrupada. Again, 60 years old and up, hindi pwede. And then, below 21 or 20 years old and below, hindi tamang siyempre pwede anda. No? Siguro, hopefully, pwede kita encontrar vaccine as soon as possible time para pwede kita bira otra vez. No? But as of now, amo anay kita ICG. Well, manadagat ko ano, manadagat abla ta reklama na pero sabi man tu el gobierno de ato hindi man kere abla ay mga senior esta na casa man discriminate kami or aquellos mga 20 years old and below ay esta ustedes na casa hindi man sa intention del gobierno mga vecinos sino la intención del gobierno is para proteger con el greater majority del diato mga vivientes hindi intention del gobierno whether nacional or local para man-discriminate con el mga senior citizen y también con el mga 20 years old and below. Kay porque mga vecinos, kay asigun ko mga eksperto, el tagraba, no? Una vez more de kanila el virus, amo el mga jóvenes, pati el mga senior citizens. Por eso, ta-protege kanila el gobierno. Not just in the Philippines, hindi na Zamboanga, hindi na Pilipinas, entero mundo, mga vecinos. Kay otra vez, asigun ko mga eksperto, kung el mga senior citizens, yung mga joven, si morde el virus, takita kwanto porsyento kay mga 70% asigun ko el World Health Organization tamo de dayon el virus takeda otro el sitwasyon de salud del senior citizen pati mga bata. Pati alto el risk daw del muerte. Si por ejemplo, sa mga edad, especialmente senior citizen. Incluido el alip. Kaya decir, malo-malo el sitwasyon, alia, meaning, montre contigo el virus, taginda to, swerte-swerte lang kayo, ginda to na quarantine. Si medyo malas-malas siya, at ko sa tabla World Health Organization, ginda to na ospital. Kay malo-malo yung salud. Alia ta entra at tabla to muerte. Si medyo nende ta aguanta mas, kay asigun gani kun el kay hindi ka taguantan mga senior citizens, hindi ta pwede pelya el sistema na cuerpo del mga bata, alia ta ginda na talabaan. Tiene pura ka talabaan, tiene po otro. Onde? Ay, olvida el lugar, oh. Allí Aquí en el West talabaan? Coast. Pura talabaan, tiene pa también aquí na West Coast. Kay para de East Coast, aquí na talabaan, entero.
Si aquí también para na West Coast, tiene también al. Na. Kompleto ka lang sa East and West. First pati second district na siyudad sa Zamboanga. Tiene. Hindi broma. Narito, siguro ang busca ang Quiere decir, makin mo rito. Ya prepara sa gobyerno lokal. Ya prepara sa gobyerno lokal. Pura de Talabaan, tiene también aquí na West Coast. Naara, si Akel no ay siguro dito distrito. Ara, kabarehan dedo. Na, ese hindi na kita kilaya. Hindi contigo, liba. Depende. Si por ejemplo, si onde le pone di su tumba, kanya onde le pone. Kaya tiene de ese, ito prepara yaman. Diba? Oh. Final resting place. Happy na to, alam yung mga naman fiesta greeting. Happy Fiesta, Pilar. Para mga abroad na mira ka natin. Mucho ngayon, ha? También aquí na ciudad de Zamboanga, Happy Fiesta, ha? Kung Ma'am Zina Ordonez, si Vilma Akiran, si Mujib, dato na amigo, Abubakar. Ay, good morning. Si Susan Fernandez, si Nonong Asuncion, si Clark Christ Ibanez. So, buenos días con ustedes todo. Y Happy Fiesta, querido habla Happy Fiesta Pilar con Archbishop Romulo de la Cruz. Y Auxiliary Bishop Moy Cuevas. Y todo el padre del Ciudad de Zamboanga. Todo el parroquia del Ciudad de Zamboanga. Happy Fiesta Pilar con ustedes todo. Alright, si quieren vosotros darle de ustedes opinión otra vez, sentido ba? Are you happy? Kay Fiesta Pilar ahora? Ese en conexión con el cosa kita mga vecinos ta supri ahora, no? Ta enfrenta el problema de pandemic. Sí. Y siempre, el clase del celebración de aton. Kay, kung tabla niyo, hindi man siya habla, culpa del mayor, culpa di Congressman Jowo, si porque no hay kita mga actividades, sino culpa si del virus. Okay? Pero quiere kami huir de ustedes sentido triste ba vosotros? Or cosa ba? Comparando con el mga actividades or clase de celebración que tiene every year el Zamboanga cada vez taliga el Fiesta Pilar. Pero ahora, kung tablagan kita, no hay mga actividades. Manada del mga kandidato is virtual. Si virtual todo. Sí, uno es gani que el tabla yo, aquí favorito de tu attorney, el regata. Mas paborito, dos din yung paborito. Sabi ko sa uno. Pati. Pati uno, aquel sardines. Sardines. Wow, sardines. Hindi, el correct term, el uno regata, el uno delata. Puro Ano man. kasi yung paborito? Todos sila Artilio Bolivar. Pero kagatalan na ese, one time yung pwede man join na lial. Ese sardinas. Sina, ha? Opo, dali ka naman crackers, kawar comment ulam mucho. Sardinas. Vale, vale. Dagat ka tiyempo, unti na sopil. Alya, pwede ka comment mga sardinas. Aba, bimanada ka talata kome sardinas. Hindi, kung afuera na sardinas, ya dali sila 20 pesos, no hay. No, crackers. Crackers. Kay usually amoy gani, no? Manada ahora, cover dali sardinas, dali 20 pesos. Oo, Chokel. Hindi kel Sardinas Festival. Sardinas ba kel? Sardinas Selpikel talama. Kasi bakal, lip. Wow, sardinas ba kel? Wow, Sardinas. Wow, sardines. Wow, sardinas. Bakal, bonito uno de No hay mga más tamis, esto, diba? makatriste, no? So, ustedes, cosa man, imanada pa actualmente mga activities, como mga sports, Sí, como sí. parte del, Mucho. parte del, cosa siya, del Fiesta Pilar. Sí. Y uno ya gani ki, every Fiesta Pilar, tamira kita, el four-wheelers. Oo, ese. Akal mga, cosa kal talama sila, kuan? Off-road. Off-road. Na usually kanda Albert Castillo sa Pasig. sí. Every Fiesta Pilar. Unfortunately, no hay kita ahora. I don't know, si Chene ba? Papa, No hay, no hay, no? Tan chat kami kanda Prex Albert Casillo Gicaldia. No hay daw kayo. No. Aquel Grand Parade. El parade, ito na liga kita. Parade of Lights. Sí, aquel bimonada, mga private companies. Parade of Float. Sí, float, mano, Float aquel, parade. todo civic organization, No hay. todo government offices, todo private, Mukha uno del mga bonito. mga kompanya. Oh, the last year, ¿te acuerdas tú? Sí. Bien manada ka de se te entra every year, no? Todo se parade ali, todo
todo el año except for this year, no? Es el mga gente ta espera kat con ese kaya actualmente ta saligat na camino, no? Para mira kayo con el mga cosas yo ta participali. Sí. Oh, na unfortunately otra vez no hay so how do you feel mga bisino sa Bataliel numero class na di ustedes mga screens pwede vosotros participa ka namon aquí. Ese bonito, bonito man selfie, kay lighted kasi. Sí. De noche sa taas eh. De noche, na every year kasi todo el año kita tase except for this year na kita si pwede kay por casa kaniyon the prohibition of mass gathering and of course strictamente ta obserba kita el physical distancing. And above all, attorney, aquel Sí. procesyon, no? Sí, en el grand procession ay tiene siempre. Tiene, pero limited. Limited hindi igual. Chosen. Sí. El sabio de aquel día anuncia 50 lang nga gente que él va. More or less. Doon ang sila Sila lang, kailangan 50. siya. Vale, también 50. silang mga padre, mga bishop mo poko ka mga clergy. Or oficiales. Sí. Oh, Propenso si Mayor Beng ta sige mga every year kasi si Mayor Beng ay sige. Na usually ang sina kita taas na Is with you. Blessed are you Mas among mga nice women, ang Columbus sila and na blessed is Ano, the fruit of your Ano, womb. Na 50 lang nga yata, di ba? 50, man imagina to. So, iskuya ka to el mga ken lang at el debe ay sige. So, tamira yun ay gat si este año. Pero tiene luego man sa tarde schedule de ese. Ganit. Pero ongoing el mga misa di aton mga bisinos na Fortaleza every hour ese pabor lang sa check el schedule también sabi ang kita kumutable repetiyo 500 ang ako na kayo especially alak yung mga tasali pakat arriba ang mga tasali arriba usually tabakan sa sila Pero tanhayar sige na prosesyon, no? sí na no ay gatal Sí. no ay magkita ese mga aktibidades este año Na, cuidado ha, cuidado na mga palabra, baka ablayatamente si porque no hay regata, no hay sardinas, sardinas, no hay proceso. Ablayatamente ko sa klase de gobierno local kita Chile. So culpa también de mayor pati di congressman Jabo. ese es mi favorito el wow sardines ese de last year Na, kung tabla niya, si no hay kita wow sardines, no hay kita prosesyon, no hay kita regata, no hay kita otro, kung cuidado na mga veneno kita uhi vosotros, baka abletamente kusa man si tapasa con el gobierno local, porque ansina el celebrasyon di aton, tamanda pares, tadali insinuasyon, kay culpa también de mayor, pati di congressman Joe. So cuidado, ha? Por eso kita tamanda entende aquí. Baka luego, uya kita, sa klase de celebrasyon kita tiene, este por allá, este por aquel. Nakuidaw ha, kay el mga palabra, tiene siya de veneno. Kasi, si Mira Gane ito, talikan na si Mayor ng Presidential Table, Alegre Mira Regata, Alegre todo Mira siya, Gane, sa mga including takbo ng neto. sardinas. Sí, every year siya, security tali. Kasi, no, hindi cool, pati ka na Mayor, pati di ka Ese ben importante si uno del mga highlights no? The only one in the entire Philippines kita tiene regata contest. Nakakilang siya na syudad. No, siya na otro. No, ikaw na siya ng otro, no? No, kailangan siya na otro. Kailan sardinas? No, ikaw lang otro. Sardinas? Why no otro? Kailangan siya na otro. Pero manadadali a sardinas. Siya na ito kadali, manada. Klase ganit, tiene ganit, tadali de crackers, tiene tadali with kwan pa, with arroz, para tiene compra tadali crackers. with Maggi curry, tiene tadali de 20 peso pa. Para compra cracker. Sí, ¿no? Otra vez, again, this early, te informa kami con ustedes, baka uhi vosotros, tiene también mga palabra lleno de veneno, kaya habla, ay, usan mo ay kasi nadaara celebrasyon del Pesta Pilar, usa ba ta sucede, ansin naman mga palabra usually, el klase de veneno, habla usa klase gobierno lokal kita tiene, bin umalin man gayot, porque ansina, chikosa, tiene miedo na virus, hindi si culpa del mayor, hindi también si culpa di congressman Joe, pati del mga konsehales, los demás, no? Culpa se del coronavirus. Por eso, ang mga nasyang rasyonal, tahro ka kita Muria era sa COVID, di ba?
Parang kaway sa todo, ba? Pati agagali, el mga traveling merchants di ato, no ay. Kaya namin tormento mong gayot. Aquel mga, onde kita na pwede kumpra-kumpra, mga siembra, mga kosa, otras cosas de otro lugar. Akal mga bolo, mga bolito. Si, Mga tabindi sila mga jar, mga tela. Ano ay kita este tiempo, mga vecinos. Ese pa el Ramen Bugler. Sí. Ramen Lar, bili. No hay kita este año, kaya por nasa gani Sayang. del pandemia. Pati akal baka na barangay. Bandoreal. Bando Real. Akel. Tamiray do, chene do, buruho do, kiki kalyal, mga chene, de daya per. The last year na pasunan kaya kasi. El de aton mga merchant, traveling merchant. The last year di mana kasi mga kamisa barato, mga tela, kurtina, kosa pali otro, mga siembra, como tal ba si Philip, el mga bolo, el mga bolito. Hindi sila pasunan ka, Torn. Pasunan kasi last year. Napasunan ka. Si. But akil amedyante del dos eskwela, talama sila da P Street. Hindi ba yan, last year ayakel? Mga traveling merchant? Hindi, na pasunan ka last year. First time ka Kel. Pasunan ka. Si, kay traditionally, tas kita kanila, prior to pasunan ka of last year, ali na Artelim Boulevard. Yes, Petit Barracks pa. Na Petit Barracks pa, primero. Petit Barracks sa primero. Original. Ever since, el original Si, kita, kamalagin na Boulevard. Después, ang transfer na Boulevard, ilas din approve gani na pasunan ka. Otra vez, na porque man say, baka abla tamin sila ha, na aliganit na Plaza Pricing Ara, chiniganit mga vegetable, porque man sinuay. So what makes it different? El diferencia mga bisinos, kay esos, hindi si de aquí. Si, correct. Traveling merchant sa ganit talama. So, pwede kita manggambol. Kaya hindi sus di aki. Kung sa mga kita sabi, baka talibas sus coronavirus. Yun. Es el diferente. Taman na lang yung intindi para si Chinewa vosotros kusarui, hindi vosotros sali envenenaw. Amo man sila pinaka-importante kita natin. Aklara para hindi sali ang mga gente envenenaw. Kaya uso kat si Ara veneno. Donde ese. Más malo ya pique la elección. Sina, no? Oo, el veneno ay na. Este ito tabla alip, Bando Real Lip. Amo ese. Oo, de mga kada ito ng 28 sa barangay. Ka-entra ali na contest, no? Ay es mga muchas cosas ya tiene. Pati el Juan, el yearly también. ¿Te acuerdas de mi amigo abogado? El Miss Zamboanga, no hay también este año. Ay usually na parade, pasigi kasi el last ali el crown Miss Zamboanga. Siguro kita ahora Miss Zamboanga 2020. Dari ni. Sigat yung Last year? siguro. Tamira ito nuay gahaman. Hindi ba, I mean, el title, no ay. Natamira yun, nuay gahaman. Lal, el... Yung may akala we stand corrected siya Blachene, pero tamira ito nuay mang kitamira. Yearly mga bisinos, no? Sabi naman to, Zamboanga City, para kumigo. It's still the city of flowers, para kumigo. As always, no? Ese na last year si Alcalde Benga siya na checker. Siya na grill. Pasunan ka siyempre Hindi, tiyan siya talama sila, grill. Basta tiyan ka palabra, grill. Si, todo lang ala mga kumida, no? Sabi ko, personalmente si Mayor Beng, tandala, personalmente na check ya. Ali harta kad mambusog si Emilio G. Siguro. Kasi siya kung natural, tang coverele, todo doon. Chechere talama ko nila ng mesa. So mananda otra vez, mananda kayo at mga aktibidades que no hay ahora na celebración del Fiesta Pilar, no? Smoke Zamboanga. Doon Smoke and grill. Smoke and grill yata. Smoke out Zamboanga. Doon sina. Anyway, como tabla niyo, ese na absent si Aura, no hay na celebración del Fiesta Pilar. Otra vez, hindi por causa kay culpa di Mayor Ben, culpa di Congressman Joe. Culpa si del coronavirus. Okay? Kasi lang yung klaro. Kay tatsine ka miedo, baka este día uya también kita rachada. Ay, kusa klase de celebrasyon kita chene, kusa taas el gobierno lokal, porque man si Ancina, este por aquel, este por allá. Ay. Smoke out grill lang, something asina. Smoke out grill. Illegal bonito. Pwede to ilikome. Bonito, no? Barbecue, mano-mano kome kun kanon, last year, naaraw na kita sa mga bisnis. Ese, kumbinsido. Pero tiyan cosa kita diskutiyan na natin, hindi pa kita move on at ara. Cosa man, Lip? Akal ba,
Chenya kita on the Enterra na first district na second district. At matabla si Alci, sabi kita de donde kita, onde ka nato na ipune. Ano tara na po kita tanong. Alright, mga bisino sa nilang vosotros. Tanya ba si Emil? Mahapay pa. Okay, alin ang vosotros mga vecinos. Man la vida lang anay kami un ratito. Ay, bira pa de ustedes. Favorito programa, el Dateline Teleradyo. Alas 6:35 del día, ita continúa ita mga bisinos con el programa Dateline Teleradyo Morning Edition. Gentlemen, pidihan ay permiso ha kay el entierro daw del depunto Maestro Agustin Tingo Alejandro na Martes siya. Quiere decir mañana, fecha 13, a la 1 el misa aquí lang na Capilla de Luyahan. El mensaje ya sale con el familia Alejandro, especialmente el sobrina si Atedeng Alejandro Molina. Okay, no naman también mention aquí si on the Enterra, pero el misa ay hace a la 1 allí na Capilla de Luyahan. Paborear el mga conocidos, familiares, amigos y amigas. Alright, mga vecinos, salihan kita fuera para saber cosa pasa del weekends. Mga vecinos, kay este día tong compañero, amos el dice obligación, siya con el entero pueblo, para liga lunes. Ta puede vosotros saber cosa ya sucede. Emil Tuban, Commander T, Commander Ilong. Sí, good morning. Buenas con ustedes todos. Con ustedes tres allí. Este Obards, Al y también con Tony. Lleno ya, Emil. ¿Ah? Lleno ya. Lleno. El tanque. Fiesta Pilar pa manara. Man, no? Donde kita andara. Sota. Tanire la invitación, doon si Monde la. Uy, con pregunta, uy, ustedes, ¿dónde doble anda ahora? No hay pa. como mensajes, temprano mo kita acabal jatong programa, so temprano tan jatong entrada ara no jatong noticia. So del sábado, como de más temprano del Miel, sábado hablé un rato lang, Miel. Ya pregunta ko, ¿dónde tu anda? Oo, Taki o text daw yan di Congressman, pwede man daw anda yan na Alay Ayala. Ayala. Pwede. Text di Congressman Jawa para contigo. Pwede man. Okay, ito na turnover ceremony no, Sige. in Police Station 11, pati el nuevo construido crime laboratory alin ang Governor Lim. Donde ya queda visita de ila el mismo alcalde del ciudad, Mayor Ben Climaco, y él encabeza con el turnover ceremony, donde gane pati el nuevo componido building desde gane Police Station 11, na lista ng Governor Lim. So, liga, no? El PNP Chief. PNP Chief, Police General Camilo Pancratius Cascolan, el PNP Chief, mula benegad aquí na ciudad y mula, no? Ya queda oeste de Honor Alina, gane blessing, turnover ceremony, gane nuevo componido edificio del Police Station 11 y también tal cual si Sir Casimiro, Major General. si General Lico, ¿quién pa ba taliga? Si Juan, Angie, Casimiro. Oo, yan na, ay andagan sila aquí, no? Kaya memorable para kung Sir Casimiro, memorable con él, Police Station 11, kaya por causa ya queda el City Director también aquí en la ciudad, ¿no? Por eso, el cosa ya pasa allí, mga alas 6 de la noche. Yan kabat Senate turnover ceremony y después yan Senator Blessing, el officiate con ese si Father Jeff Taib, tali también. Y también el ribbon cutting y blessing también del nuevo construido del crime laboratory. Quiere decir el Jatan Ciudad, tiene sila building del dila
crime lab jaton, hindi na alya na camp batalya, sino akya na sa city police office ya. So, el nuevo crime lab ila, pero na pa man na mga cosas sa mga silla, mesa, na pa, no? El building pa lang. So, el cosa pasado el sábado, ali na Police Station 11. Kaya talitan presente el jason mga konsehal, no? Ya una el Liga Ali, el konsehal Kim Elago, y también Jimmy Villaflores, konsehal Pintin Pareja, el Vice Mayor Basti, quien pa el otro, quien puede kita mira ali durante ese turnover ceremony. So, ya queda, ya controla sila el crowd ali para ay siyempre el mga bisita ali, el mga pulis lang, el mga pulis lang del Police Station 11 y el mga oficiales, ese puro mga oficiales dali adelante, junto con el Jaton alcalde, mampo sila para el picture. El PNP chief, no? PNP chief Cascola, no hay más se tarda aquí natin. Siguro cuantos minutos lang, no hay magaling se ofrece hablar con el imprenta con el media, darle su corto mensaje, después ya sale hasta enseguida, cae por caso bien busy su schedule, pero en la liga, el Jaton chief PNP aquí, mga alas 10 kasi del aga, y después andale na on del SAP na perkalarian y andale na Pro 9 y también aquí na turnover ceremony del nuevo componido edificio del Police Station 11 y también el crime laboratory. Vamos a ver cosa pasa allí na Jason nuevo componido crime lab, Police Station 11 y nuevo building del crime laboratory. Okay, el otro report Jason, mira tú, mira yo con alcalde Fort Pilar, no, del sábado siempre el mayor ya anda anunciada ali na Fort Pilar para asegurar, no, el seguridad del mga vivientes quien taandali yan kwal sila, no, yan tunto sila pati los demás mga oficiales del police, soldado que yan talitamen el Westmincom Chief, el Lieutenant General Corleto Binluan Jr. Y otro pa mga oficiales también del police, el Jaton City Director, quien tali, yan parece, como tabla sila, el walkthrough, tan sila, no, tan asenunciada, alina area. So, yan sila corto meeting, alina compact del police, alina mismo fortaleza, yang kwento-kwento sila. Y siyempre, mientras naman kwento-kwento, kanda kanda mayor pati junto ng oficiales, no, los demás ali, igual ka namo na come kami la foto ali pati otro mga cosas para come. So, muste kay Sene Ali Quantamen, mga service del kumuste del mga soldado que tali, no, el cosas ya sekretary sila. So, muste el cosa pasa del sábado, talil mga como mga K9 pero que tali y también siempre le ha puesto el mga soldado ali arriba del desegane Emil. mira si Mambeng, si Pakilaya, el puesto de mga soldado que tali arriba. So, mas la cosa pasada el sábado ali na Port Pilar. Okay, el otro report Jaton acerca de mga bentera de candela ya
at nakakanaton kay habla sila bien menos que de la entrada, no? Si mira ustedes del sábado se bien kanya kayo bien cerca del fiesta. No hay magagente, no? No hay magagente que enta comprar ali kanila, so bien menos que de la entrada que kadagan sila apektado por caso con esta pandemia que no hay tanto también gente el taandali. Patilimitaw lang mga gente ay pwede entrar ali na fortaleza, por eso el ko se pasa, pero ay habla sila, silangan sila pasensya, ka maski pakilaya, at siya naman daw sila entrada na di ilang mga tienda, será del March 20, ya abri sila otra vez del August 10 ya, y después sa mukel, at asi sila pasensya kay menos ka del entrada di ila mga tiempo. So, habla sila mang bawang ilan sila sina otro año, si Biraya na normal, dato sitwasyon, siguro ay pwede también sila vende bonamente, kung natin ilang mga cosas sila tapende alina Fort Pilar. So, mas talagang kwento-kwento kita con el presidente mismo de la Vendors Association, habla sila kay menos la entrada, del mga cosas sila tabende ali, como sa mga kandela y otro pa mga cosas sila tabende ali. Okay, el otro report acerca de este bypass operation del Police Station 8 na yan, Kutusi bypass operation ali na on del highway del Santa Maria del Sabado tarde, donde puede arrestar con un persona que tan segunda vende droga prohibido. Mil? ¿Qué? Mil? Sí, sí. Ya sigura sa el police kay siya bugatsi? Baka ginda sila testing. Tawas eh. Di ba siya na crime laboratory? Con ese cosa confisca con esa persona para poder So positive ka del police kay kung ken sila el subject del bypass, siya bugatsi ha? por eso por eso check Baka ginda si sose del testing. harina necesita Baka keda si asukar. amogane na por eso necesita chequear con él bonamente para puede saber si posee la calidad de ese legal droga prohibido. Mostré el bypass operation que conducí con una persona con quien ya puede arrestar durante el bypass operation. Sabi to Mil, Ara, kada vez en cuando tiene bypass amo sa pregunta del mga gente. Cosa si asigurao? Después que le sucede, kaya yung mga operator mga police di aton, kung kay positibo, si uwi kita mga palabra del mga opisyales, concern na operation, positibo at cocaine kill. Nakabar, bigla lang yakeda cocaine, yakeda sugar. Por eso, kada vez tiene bypass ang sinao, el pregunta del mga gente, cosa si real si shabu? Baka tiene sila miedo, kay si mantes con ese, baka asukar si. Or baka keda si sal. Por eso va. Na ese, ¿no? Debe mangpangat ko na isa na. Pero ang mga police mail, kung sa sila tabla, real kasi, positive sila. Si mira-mira lang, positive. Nakita si ay on the Pero hindi naman nabla na os lang mira kun el item. Sino, taminyo, before sila kundusi kun el bypass operation, kaya sir positibo, kay ese persona, tabende si real gatsabu. Positibo sila. Pangal sila. Nasa Dulce Piedra Villa, katabi niya sa rin na Changi main public market di aton. Amo. Aquel Dulce Piedra ba awas? Si Dulce Piedra, kabar na po na brown papel, daw karta ako sa talaman, daw suput. Alya kat kaltapon eh. Alakal na pa na farmasya chino ta kumpra. Amo. Ken si kundusi operation mail? Cosa PS? Ese Police Station 8 na sinunog. Dito yung kabisa. Di ila jefe, si Captain Rosete.
Amolya, encabeza con ese bypass operation. Na basta importante le, kaya kundo sila surveillance, investigasyon, kay indeed, ese persona, invuelto kat na droga, indeed, ese cosa le tabende real kat si droga. Amo makalil importante niya. Ampo gani, debe lang. Ay, yo, personalmente, tiene que miedo, baka sale el resulta del testing, sale así. Hindi na asukar. Kay, kanya, cosa si? Las pagya el palabra azúcar. Na baka salya tamin si. Ese pa kayo. Kosa ba mga igol-igol itsura? Asukar, sal, bitchin, Tawas. at bitchin, tawas. Tawas o kwan pa, tabrilla-brilla pa. Na, sige. Ok. El otro report también ya, na cerca bypass operation tiene pa también. otro. Tiene otro bypass operation. Este el Police Station 7 de Santa María también ya conducí bypass operation. Resulta del arresto de estos tres mga persona. Ya puede arrestar kanila. Alin lang nagpostao del estación del police. Alin na Santa María. Na mukelya resulta arresto de estos kanda Rosualdo Santos, si Ranillo Magbanwa y también si Ruena Emperwa. Impermo? No, Emperwa man. Imperwa. Oo. De todos sila de de Santa María na puede con estos arrestados durante también el bypass operation del Jaton mga personal del Police Station 7 de Santa María. So es el no? PS7 también sé. El delante PS8. Ahora PS7. ¿Quién está en cabeza con el PS7? Kilaya? ¿Quién está en cabeza con el PS7? El Police Captain Elvin Cabaya Cruz. Ya segura sila sin, na surveillance. Kaya ese, base na dila surveillance, kaya ese gente, deberá Santa Bende, el cosa tabende, deberá siya sabu. Man, no? Otra vez, siya na tayo miedo, baka mantese, kaya también si azúcar or sal. Sí, por eso debe asegurar que esa cosa ya puede ser la confisca de veras de droga prohibido. Pero amoya cuando se acaba se bypass operation, ahí vamos a poner na crime laboratory kanila todo para Pero tiene taman rin Kimilo. Adale, Seral, no hay cosa que manlingasa con ese mga bypass operation ya conduce el police de ato, no? Kay, ese siguro kasi kaya, kung etse, siya bugayot, no? Kay el mga envuelto li, mga ordinaryo gente. Ordinaryo gente daw. Ordinaryo gente na. Pero sa hindi ordinaryo, baka asukar siya. Posiblemente, baka. Okay, antayo na otro report del cada de noche también kita no Sobra di mi alegría contigo. el entrada para ali na Fort Pilar tiene mga soldado y pulis ali no tan ayudan estos el pulis y también el soldado que hace el checkpoint tiene checkpoint ali no estrictamente está chequeado estos con el mga vehículo no maskin motor man ali cosa man 4 rueda man quien pa tamanda abri el mga vehículo tamira sila adentro para estrictamente kada ta chequea si ta pasali na si ta entra man ali na Fort Pilar so tamira kita con el mga motorsiklo tamanda kada ito april mga U-box sila. So, amos ansina taase el jaton mga otoridad para puede asigura lang el mga vivientes quien taandali na Fort Pilar que kwan sila safe sila no ese ya pwede kita alcanza de noche que ansina ko sa taas el jaton mga soldado y pulis con el checkpoint nila antes de ese entra na mismo
Port Pilar. So, ansina chequeada di ila, no? Hasta masing ore del noche talipastos dato mga pulis isoldaw ta conduci el checkpoint. Aliste na costa holandese un hotel ali, no? Hotel Mil, para conmigo puede, kaya apíquese na un lugar que taguadya kayo del dato de autoridad. Sí. Na pero si aquel cosa quiere un concejal na mas ordinario checkpoint manda abre, aquel ga hindi tal pwede. Hindi ka pwede. No, ito, Mil. 60. Mil. Sí, Antes se mire dito putes de la inauguration del Police Station 11. sí. E mire con alcalde Ben, vicealcalde Agad, después concejal Pinpin Pareja, concejal Jimmy B, concejal Kim Elago. San Jimenez, talya. Con Kim Elago ba kayo San Sí, Jimenez? sí, sí. Oh, El chairman del Committee on Peace and Order, tali? Guayman. No hay. Okay. Hindi tayo imbitaw porque yun andali. Pero si sige-sige, debe tayo, no? Oo, era. Ano que antes quiere preguntar, mira yo, tali si Mayor Ben, tali el vicealcalde, tali si concejal Pinpin Pareja, tali si concejal Jimmy B, tali si concejal Samba or si concejal Kim, kahit ang bulo nila pelo. Siguro si concejal Kim ba siya or si concejal Sang? Si Sang siya. Consel Kim. Si Concejal Kim. Ito, kapipensado si Sang. ¿Por qué no hay allí el chairman del committee on peace and order? Oh, no tayo. Debe talile. Y si no hay él allí que no hay invita, ¿por qué no hay invita? No sé. Ahora, si invita no hay abuya, na otro también que el kuan. Otro asunto también. Mustel Kwan. Okay, Mil, tira! Okay. So, Mugel, continue kita. Mustel, mga report Mucho pa. natin. Mustel, tingin mga report. Durante el runsyada, Jaton del Ciudad. Aquel ka part siya mira to kung alcalde Beng Senelus, aquel na Fortaleza, aquel Arriba. Sí. O Arriba, aquel na Port Pilar. El mga pantapon ng mga flores. Arriba, hindi ka lang City Hall. Hindi. Na Kwangkel, junto kal ala na pictures del Serunsyada. Kaya subiman, el Jatong alcalde, ali Arriba. Kaya aquí na Facebook ko, también kita City Hall, siguro del 8 años usa. Posible. Kaya el lighting del City Hall, sige, hindi man siya po Octubre ta Abril, di ba? Hindi. November 1, November December pa. 1? Oo. November, last week of November? Sí. Okay. Posible ka, no? Ese City Hall, pero no sabi ho, no? Pero ito bulcha to de noche, siyempre tanota to, Oo. sino Pero no iba kumigo llamada. Bota, ¿qué quiere decir como per llamada lang at Oo. Alam mo. Hindi na habla mang cover anda, sino no hay llamada, hindi taman. Hindi, kaya no kita sabi. Ipya batal sila mga per appointment niya, kaya this is somebody ka tese. Hindi, no ilang gadyo sabi tayo kasi nagali ansina okasyon na City Hall. Sina ha? Okay, sita sabi kita, tandagal kita. Iwa kasi ansina o na Fort Pilar. SL cosa kita Yo taas. pensaba, taman apply ako mo igual per llamada di Father Mars. Sino taman coverage? No, kaya tayo! Siguro ay tempo para kung para mangkrita ni. Sino po na kungkit para mag-greet? Happy Fiesta Pilar. Di aton mga bibiyentes ha. Alam nila na tumagaal. Alam na natabende mga vendors. Kanda Doris Candido. Y después, kanda Joan Bartolome and family. Alina Pasunang. Good morning. Buenos días. Happy Fiesta. Si Marvin Fernandez. Y también alina Mampanga, ton amiga. Si Carmelita Bolo. Buenos días, happy fiesta. Ali también el silang family na pasunangka. Good morning. Ay, happy fiesta. Barkada de Mino si Alvin. Good morning. Good morning. Good morning, buenos días. Si Oyong Enriquez, allí na po. Ay, Good morning, si- Yong. Buenos días. Si Marvin, rabio ko takel. Si porque keda azúcar el kuhan, el cocaine. Happy fiesta. Mil, alina Dinko's Barbecue. Happy fiesta.
Ana Mel Ledesma, Pamela de la Cruz, Ryan Torres, si Darwin Aquino, si Ariel Mikolov, y todo pa, Kentamira, kanamon todo, este día. Happy fiesta con ustedes todo. Con todo mga doktor, happy viewing. Happy fiesta Dr. también. Kit, Tatad Calbit, and wife, Dr. Calbit, no? Cosa si pediatrician, good morning. Community Secretary si Ma'am Lilia, watching us also. Good morning. Dr. Walida Amil. Good morning, Doc. Si Doc Macrohon, Doc Norby Jalani. Buenas. Ken pa, Dr. Paul Uy, watching us, no? Kanda Dr. Paber. Buenas. Kanda Dr. Barrera. Barrera, Oy. si. Name it. Si. Klase doktor. Takia todo. Si Doc Completo. Girly Rivera, pati si Pong, Alina Tetuan. Good morning, Doc. Buenos días, con ustedes todo. Si, ali ka na ma-meet si ko, si Sir Franco, na Doctor's Hospital. Good morning. Doctor of Medicine and Doctor of Education and Philosophy. Aba, tamira ka na to. Mucho. Name it. Mucho. Habla to kay doktor. Honoris causa. Oh. Doctors. Basta happy fiesta Pilar con ustedes todo, ha? Este día, si puede, tiene tiempo, si hindi man puede visita na Fortaleza, well, we can always pray by ourselves, no? Kaya today is the big feast de la ciudad de Zamboanga. Mil, onde kitanda? Para lang doon ka rin naman. Hindi kita. Real say. Okay. Well, So, tapos sa mga research, report sila para contigo, sa aga okay. para na Dateline Teleradyo and Mutuma Reporting. Okay. Muchísimas gracias, Commander T. Commander Ilyong. Alright, mga bisinas, when we come back, pwede kita mangunto ko nila alcalde para di si mensahe este Fiesta Pilar. Congressman Joe Jimenez. Aquí na de ustedes paboritong programa, el Dateline Teleradyo. Gentlemen. Game 6, mga bisinos, Miami Heat versus Los Angeles Lakers at 7:30. Live sa mga bisinos. Nuwase na otro. Aki lang na yung metukosa. Kumuta ba si Philip na programa? Makikita, konekta. Si Channel lang to TV. Abri to dito TV. O nito TV 11. Amuya. Ali, Game 6, NBA Finals, live. Aki na GBPI, TV 11. Mientras te espera kita con el lana del día en ciudad para mensaje de suyo mga vecinos on the occasion of Fiesta Pilar este día. Well, as we celebrate our 25th anniversary, we'd like to assure, and as we engage for another 25 years, mga vecinos, kay aproba el Kongreso con el franchise del GBPI TV11, this time, not just local, but national in scope, mga vecinos. As we celebrate, we'd like to assure kung dato mga viewers that we anchors mga vecinos, I personally will continue to deliver quality mga vecinos discussion on matters that affect our lives, our city, and our nation. Makakaasa po kayo. Kami na Dateline Teleradyo, yours truly to be specific, will continue mga vecinos to articulate on matters kita pensayo that will mislead po ng mga gente. Makakaasa po kayo. Pwede po sotos esperanza ka namon ang sinaklase de servisyo as we serve you for another 25 years. Yo también to the best of my knowledge and abilities, I will always impart and share todo de mi habilidad when it comes to law para con el diaton mga bibientes. Como misión dial para hindi ustedes sali misled, para hindi ustedes sali espantao, trambulicao, hindi entende. Di mi intensyon mga bisinos ever since nakiyo. Dahil di mi legal opinion to the best of my abilities, especially na mga current events taapekta ka nato na kina syudad sa Zamboanga when it comes to rules of procedure. Como tablayo, I may not be the master of the local government code, but I know the local government code by heart. And it is my duty, mga bisinos, para ayuda hace aclarar y darle entendimiento con el dato de mga bibientes si cosa gayot SLA. So, ay continua kami, dale con ustedes correct, right,
and truthful information. If I were to borrow the words or de la mission, de la kwan ba no, del national paper, mga bisinos, yung Teleradyo, we will always be instruments del balanced news and fearless views, mga bisinos. Y por parte también de ustedes, compañero que mga bisinos, gentlemen, I've gone through a lot of radio stations, a lot of media outfits in my experience na media, no? El tecnología ahora bien otro, gayo. Ya principio kita, el broadcast aquí na ciudad de Zamboanga through Wirecast pa kita llama de antes, no? And then eventually, ya tiene mga AM radio, FM, ahora television ya, no? Pero uno lang yo el cosa ya aprender desde el tiempo hasta este mga tiempo mga bisinos que tamira ustedes kana muna television itauwi na radio. Ese gane amo para si Chena magita ko sa taas sa client aki akilagad verdad. Tabla pa sila ng lay attorney only the truth but nothing else but the truth. Tupaw. Okay? Taas kami sa mga bisinos aquí, si porque kami tabla truth, kaya hindi kami tamang kwento, ki puro lang de mga hearsay, puro de mga lasang-lasang, usually always substantiated with facts. And por parte del management, Mr. and Mrs. Eddie and Lolita Chua, we'd like to thank you all from the bottom of our hearts. Ustedes, our dear televiewers, for giving your trust and confidence for 25 years aki na GBPI TV11. And we hope to work with you another 25 years. Thank you. Magsukul dagang salamat sa inyong pagtitiwala sa GBPI TV11. Mga bisinos, Fiesta Pilar Aura, and as usual, uwi kita el mensaje para con ustedes todo del Dana del Diato en Ciudad. El Alcalde Maria Isabel Ben Climaco Salazar. Mayor, happy Fiesta. Good morning. Ay, good morning. Feliz fiesta con todo mga diaton, mga kompoblanos and Dateline Teleradyo. Feliz 25 years, your silver jubilee. Thank you and congratulations to the women and men of GBPI, to Sir Eddie and Ma'am Dolly, also Chua. Thank you very much for being a pioneering of digital broadcasting in the city of Zamboanga, which began 25 years ago, and also to Dunkin' Donuts, which opened the Guinness Book of World Records breaker, for the number of donuts sold in a day. With all of these twin accomplishments, we would like to congratulate you all, and we pray that the Lord God continue to bless you with Nuestra Señora La Virgen del Pilar in San Jose. Quiero también quitar, basta informa con el público, como siempre, Philip, Attorney Gian, Yes, ma'am. and si Matt, and Bay, and the entire team, sila todo kaya trabajar, no, para el aton kompanya nila TV11, just as broadcasting firm, will be where it is today. There is another 25 years to kita list, but this is already the difference that we have in the first time that it was broadcasted. This time you have the franchise to go nationwide. So may you reach far and wide with the strong fervor and faith. What Matt is showing to you, el diamond repaso, cuando daan sa kamila, Dateline antes, el diamond mga features with the team. This is the Malamawi story that we went to together with the GBPI team and mga original, mga the reporters, kaya kita ng Malamawi at sa kanila outreach. This is still at the time kay hindi pa tanto ko ng titol Malamawi, kaya gindayan yung Dateline Teleradyo to feature it. That's TV11, sacrifice ka to si Matt, yan overtime anoche in your 25 years anniversary. And I'd like to thank everyone, kanda Quizgel, kanda Goyang, and kanda the families there that have been supportive of us through the years. And we have never thought that this would also be where we are today. That's Mile Amsid, that's myself, and that was our interview. Nila totally sila Fernandez, talikada Rene, Sir Rene, no, Mayor Agan, LDA mga guests at that time during the administration of Mayor Agan. And that was Dateline Teleradyo, sila Marvin Enriquez, that's Cyril Raquel, SLDA na original Takita Tower in all the station. And then first gen teleprompter na Zamboanga City was Dateline Teleradyo because we went digital. And we also, that's Yen Blanco, Evelyn Jonathan Ma,
si Alfred Wong, the late also, si Raquel Jerky, and I think Julie Alibala was also part of the team at that time. And durante rally kaya tiyan sila, and you will be seeing somewhere in the video sila Jerky, Angkor, di Atun, Ante, China, donde tiene que la review ya dale también de India ka natin ya del team or Malaysia. And Estel original di ato na consul, Alicena di ato programming room, no? El di ato news director, ta prepara news stories, tali sila ta asel mga story di ato. Como syempre, we'd like to thank Senior Felino Santos, kaya skribi el di ato mga news at that time, di aton mga kada Albert Campay, tali sila, taas di aton na dedication, di aton mga staff, kaya preparata sa sila story ates, grande pagkatas sa tiempo, di aton mga camera, no? Si Ma'am Kaling, di aton na kita mga guests, and then tali si Ronnie Liedo, eletan lead durante kal mga rallies. That's Ronnie Liedo. He was not part of TV11 yet. He was part of the civil society, donde tan pelya sila en kontra con nila syudad iproteca natin. That's Jenny. She's already now in the States. I think two of our reporters are already abroad. And then the original, kita cameraman, di Amon si Rino Santos also abroad, an OFW. Si Rino Fernando pala. And then si Nora. We also have Rose Canindot Fernandez, who is now in the museum. So si Miratuel, di aton mga credits, tali, ken el mga producers, el manager di aton, si Sir Lino Santos, el di aton sila Jeng Rebollos, the late Jeng Rebollos, talitami si Alvin Tarosa, kay ayuda ka naton, Edward Borgonia, tali si Ramil Soto, is now with the DA, si Ricky Abellon, tali syempre, el support yan, el committee at the time, el mga diferente, mga kentan provide ka naton assistance, ali. So, Golden Broadcast Professionals Incorporated, el executive producer, we were still under ABC TV, ABC 11. So that was 1997. This was our arrival at Taganak, Turtle Island. Yeah, nakita living with Mayor Mibaral Tang. I was still a reporter with Jonathan Ma, and we did the coverage of the Turtle Islands, courtesy of the Philippine Navy. And STL Teatro na feature on the turtles that we had in Taganak Turtle Island. So all of these are part of the history of people's events and places of Dateline Zamboanga. And thank you also to Garnet, kaya po this naman preserve kada Silvi. We will have, I think, more of these features today to show you how the Lord has blessed the company to where we are and where God intends us to be. So happy anniversary to Dateline Teleradyo. We were able, and that's the Fiesta Pilar, no? Pwede kita tamiyan man feature. Very meaningful because the ating street dances in front of City Hall Paste. And today we will be celebrating another milestone. 60 years ago, yung General Coronation na the ating Fiesta Pilar. And we will be doing that in the masses today. That was at the Fort Pilar Museum, donde kita LD Atun kita recording of our special feature. And we will be doing so again this day with our devotion and fervor to Nuestra Señora La Virgen del Pilar. So thank you very much, Dateline Teleradyo. And we have double stress, by the way, no? We are really fighting this pandemic. That's why, since the arrival of the chief of the PNP, General Tascolan, we had kita another meeting last night, alina di ating City Hall, with no less than the Western Mindanao Commander, General Talita Mirakita Binluan, and General Campay, because we have to address the heightened threat of Zamboanga. I have been telling Commander T that siya nagana gayon real threat of a vehicle bomb
a vehicle loaded with bombs to be shipped to Zamboanga and exploded in Zamboanga City. And through the weeks, LDADO na military and security forces was able to already apprehend the suspected bombers in Sulu, and we also have ASG operatives on the ground. But aparece, sinisilat ang kwento, mga kwantos, mga grupo aki na syudad sa Zamboanga, of which our police and military sector are really trailing. During the weekend, we did a dry run of the security preparations that is on top of the Fort Pilar Shrine Museum. Yes, sige si Vice Mayor Meng, Councilor Pareha, Councilor Villaflores with us also, to check on preparations with General Linduan and Task Force Commander and the PNP. Earlier this morning, yakin na namin kanasong report as kadala mga protocols na Fort Pilar. We are monitoring the situation, and the city government has also prepared our food packs for our people. So we ask everyone's cooperation for the Hermosa Festival and this ayer yakin kita recorrida no en buenamente gayon de la diato na ofrendas de las flores from Dali to Talisayan, and very touching because mucho de al mga devoto que hindi pwede andar na fortaleza y ofrecer nila rezo durante el Ablakita motorcade anoche, and LDADO na continued security preparations sa details kita hasta LDADO na solemn procession this time under the pandemic, which will only include 50 people. And the total capacity of the seating capacity will be 500, 312 inside and 188 outside following COVID protocols. And with the permission of Dateline, allow me also to already underscore a very important message that I would like to send the public, that the city government of Zamboanga is pursuing our comprehensive annual budget for 2021 in the amount of 4.38 billion. This is a unique configuration of our fiscal plan. Why is it unique? Because those previously identified for fiscal projects of Zamboanga have been identified to the needs and the new challenges brought about by the COVID pandemic. So this 4.38 billion will be presented to the Sanggunian for the first reading, just like President Duterte's appeal to the members of both houses of representatives in Congress and the Senate to approve the budget. We need this budget because this is the budget that will respond to the COVID needs in the services of the people. 2.4 billion, which is 56% of the entire budget, will go to the social services sector. And since our society's people need social protection programs, this will also benefit ang mga PWD and vulnerable sector, incluido el 26 million appropriation para mga birthday benefits ng senior citizens and 1 million para mga 80 years old, 90 years old, and 100 years old. 5 million yan deha kita po ni kita fondia el PWDs ordinanza sa di Attorney Sang Jimenez at the Sang niyang pagluksod. And the other special programs will be 187 million dedicated para na di atong Largo Vida program, which is expanded to include not only the distribution of medicines para di atong mga lolo and lola and senior citizens, hasta vitamins and supplements to senior citizens and other vulnerable members of the community. Po ni kita 65 million Ayuda La Vida program intended to provide community livelihood programs for various sectors including el diaton desire para man-legalize kita el night market. Doon el diaton mga bentero pwede bende hasta ukay-ukaya and mga stall holders. And then 50 million pesos po ni kita Cuida Vida program. This is a soup kitchen program because we need to feed our people. Based on the studies, 46 to 56% of Filipinos went hungry, specifically in Visayas and Mindanao, and we have to provide for feeding programs for our people.
Then we have 50 million for what we call a Salva Vida program intended to provide food packs and family hygiene kits to low-income families and in disadvantaged rural and urban communities. 15 million for outreach services for all the 98 barangays. 100 million for socialized housing. SL Pedimiento, the Councilor Kim Elago, and mga members of the Sangguniang Panglungsod, because we were already able to purchase the lot in District 1, we will also purchase a lot in District 2 para socialized housing to urban poor. For the health sector, we provided the needed funding for the capacity management of our health personnel and health facilities. 112 million po ni kitase para na contact tracing. Although yadalya kanaton LTILG, omenta kitase, really funded by the city. Then 14.7 is the national aid to all barangays. Kaya this year, all the 98 barangays will have an additional aid for COVID-related activities of the barangay health emergency response teams. LDE la fuel allocation, LDE la mga communications allocation, kaya yan kita mga barangay information officers también yan declare. So importante sa total 98 barangays will benefit from the funding of the government with 358 million para drugs and medicines, and incluido yung 200 million pesos for the procurement of COVID-19 vaccines. Sabi kita, yan yung mga trial testing tasali, and we have allocated an amount so that protected ang mga vivientes si atun once the clinical trial is already done, we have money to purchase them. Without the approval of this funding, we will not have any expenditures that are COVID-related, because if the Sangguniang Panglungsod will not approve the budget, we will not have budget to respond to the needs of our pandemic, because it is not included in the previous budget if sige-sige kita no con la posibilidad of the non-approval by the Sanggunian. 42 million, yan kita Medicare para sa masa, mira kita, the aton current membership is 8,900 for Sambuagueños. We will expand this to provide 11,823 more beneficiaries for our people. And 100 million for the construction del diaton mga hospital and health centers. 110 million for the construction of multipurpose building. 11 million for the construction of emergency quarantine facilities. And we're appealing to barangays of Culianan and Cabaluay to allow the putting up of isolation facilities funded by the DPWH. In order to support our fellow public servants, we continue to provide appropriations in the monthly allowance of 7,812 public school heads and teachers. So, tiyan na sila monthly allowance that will come from our annual budget, and we will benefit 7,812 di aton mga maestro y maestra. Out of this, 1,878 police, fire, and jail personnel will also be benefiting from this budget, and el honoraria of 460 barangay health workers, 90 barangay nutrition scholars, 350 daycare workers, and the 980 barangay tanods honoraria will be increased from 2,000 to 3,000 per month. So we need the budget to be approved, because this is going to benefit our frontliners on the ground, kita supervisa con el mga necesidades del salud y también con el mga lockdowns por causa del COVID, ita vigila acerca de seguridad, and 12 million funding utility subsidy for 6,000 registered micro, small, and medium enterprises. Ay ayuda kita ko ng di aton mga negosyante. 50 million for Siembra Vida program intended to provide training and livelihood for projects in the agri-fishery sector, and 906 million as the city's investment in infrastructure and development to benefit all the 98 barangays.
I have really said that despite of the challenges the COVID-19, I want that all the 98 barangays will benefit, maski in the amount of 4 million for as long as tiene sila pondo para pwede kita sa idale kanila. And this is really evident in our plans and programs, and beneficiaries of the budget are not limited to the privileged few. And so the atong budget is for all Compoblanos del Ciudad de Zamboanga, and as mother of the city, I am always driven by my maternal instinct to protect and nurture our citizens of Zamboanga from economic turmoil and its effects of the pandemic. The budget encompasses all our social and health-related needs during this crisis. It aims to heal the sick and feed the hungry, and we have to listen to the needs of our people. On behalf of the 98 barangays, more than 900,000 Christian, Muslim, and Duman Zamboangueños of Zamboanga, I appeal to the Sangguniang Panglungsod, just as President Duterte is appealing to the both Chamber of Houses for the approval of the 2021 annual budget amounting to 4.38 billion pesos, because the heart and the soul of the 2021 budget will be our COVID fight and our response. Without this annual budget and approval, we will be left with zero budget to respond to the growing expenditures that we have. In fact, as of 1 o'clock past last night, I had to call Dr. Apolinario to add the isolation facilities kay tiene mga COVID positive patients kenway pa kita po deliba na isolation facilities. So I'm asking L98 barangays to also support this isolation facilities that we are setting up, because this is the partnership of the national government. I have asked Secretary Galvez how the city of Zamboanga is doing, because syempre subi el diaton mga kaso, and yan dedika gayot el diaton gobyerno lokal, el opisina ni Dr. Apolinario, Dr. Dulce Miravite, yung mga diferente ahensya del gobyerno lokal para responde, cuida ko ng diaton mga bibientes kay uniko lang el syudad de Zamboanga atende sa dos region. Tali el Zamboanga Peninsula, takitamen el Basilan, Sulu, and Tawi-Tawi, iuniko lang taming kitaki, donde tiene kita el tertiary hospital. So we are a treatment center and a transit area, but we are also having the threats of terrorism. So triple T, el di aton challenges, aquí na syudad de Zamboanga, tiene terrorismo of bombing, kidnapping, and COVID. And we appeal to everyone. We are exhausting our efforts. Tapalta kita dormida lang para atende con el mga pipientes. Whether you are in the border, whether you need isolation, you need quarantine, you need testing, you need food. We will also feed our security sector as our humble gratitude to them. And we're asking everyone's support. To end, last week, there are two companies that invested in the city. Amoyakil El Minute Burger, 4 branches yan din eh. Yan medyo con el uno, investor, she's a young Muslim medical student. And then LMG Motors, Akistea Abrisila, it is a British label. So they are manufactured in China, yan investment El Yap family. We're very thankful because they are employing people, giving livelihood. And come November, as the end of this month, we expect a big change to open up in the city of Zamboanga in the light of pandemic. So we are responding to the needs of our people, with the health and security of our people, but we're also opening and continue opening Zamboanga City to investment. We expect a surge and increase in the number of cases of COVID because of the 300 plus to 600 backlog of tests that we need to check on, and we will have to prepare isolation facilities. So ketalya kita ana na di aton pandemic challenge, di aton, more or less 500 people are positive. We need more isolations because I tend to see an increase. Siguro projection ni aton,
by 200 to 300 or more. And then we also have to put isolation para kanila. And then, eliyaton mga entrada del mga LSI eventually, kay may mga LSI after 6 months siguro, attorney yan. Hindi kita kanila pwede considera LSI, no? Kay regular yaman el mga biyahe del aeroplano. Si quiero ustedes volver na Zamboanga, you will have to undergo your own paid quarantine and your own testing because the city government will now manage the treatment and the testing and tracing of our people. So, happy anniversary, Dateline, Philip, Ann, Jan, and all Yes, our ma'am. televiewers and radio listeners. Please stand by for the different activities this afternoon at Yadon La Virgen del Pilar, Fortaleza, and stand by for the hard work and dedication of Matt and the team LDE special coverage for the 25 years of Dateline. God Happy bless Fiesta, us Mayor. all. Happy Fiesta, Happy Mayor Fiesta. Sang and family. Thank you, ma'am. Thank you. Mayor? Thank you. Okay, dali. Of course, happy fiesta con el first gentleman del ciudad de Sí, Zamboanga. happy also, fiesta también. no? Retired Army Major General Riponio Salazar. Happy fiesta, sir. Okay. Baka pwede pa kita, Matt, kung nagyaton na kongresista del Masak and the Dimia. Dimia. Again, Sige, mañana kita sacar el mensaje del diatong kongresista del MASA, Congressman Joe Jimenez. Mga vecinos naman kami ora. Pasensya vosotros. Quiere pa man kami mga junto con vosotros, pero no hay más ora, attorney. Yes, tarindig kita las gracias. Happy Fiesta Pilar con ustedes todo, 98 Barangay. Viva Nuestra Señora La Virgen del Pilar. God bless everyone. Keep safe. God bless. ese también si Philip Amoy, muchísimas gracias. Mañana, Diyos quiera, biragita na regular schedule. So, hasta el tiempo, happy fiesta to all. Happy holiday. Bye-bye. Happy Fiesta daw to all. Greetings from the family of Cacao Barangay Kapitan James Shason and the entire family of Albert Castillo. Happy Fiesta to all of you, our dear televiewers. Dila greetings. Mga vecinos de ustedes, simple servidor Al-Alhamsi, Tarindi, muchísimas gracias por parte del entero crew and staff of GBPI TV11 and the management, Mr. and Mrs. Eddie and Lolita Chua. Magsukul, dagang salamat, maraming salamat. Gracias desde amon corazon for watching Dateline Teleradyo. Hasta luego. Hasta luego. Matt.